Bato, pick! Ah! Ay, bunot ka. Hindi yan. Stephen! Steffi! Sara! Bato, pick! Bato, pick! Bato, pick! Bunos! Mono! Napaka-buenos ko sa ganito eh. Stephen ulit, Stephen! Ipet! Ipet! Sa buta sa loob. Pinokyo! Wrong! Bato, pick! Bato, pick! Ah! Sino na naman ba? Ipet! Ipet! Ipit, ah! Bakit ba? Bakit ba? Ilan na lang ba? Ilan na lang? Dalawa. Bato, pick! Bato, pick! Bato, pick! Ah! Project! Hindi! Dalawa na! Inagati ng ate. 1, 2, 3, go! Bato, pick! Ah! Sino? Ano na? Mahal talaga. Girl! Stephen! May pakikikita kapag nalalaman na. Ay! Awa ka sakit! Bato, pick! Bato, pick! Ah! Kaka! Stephen! Stephen! Cake! Talo! Hindi mo na maganda yan. Bato! Pick! Bulot ka na. May iwaga kay Stephen. May nas na. Nagati mo sa loob. Bato! Pick! Ah! Stephen ata. Ay, may nas ka na. Stephen ka. Di ko pa. Bato! Pick! Stephen ka ngayon ulit. Stephen yung dalay. Ipet! Yan, sa kanila eh. Saan? Ang kanila. Maraw pa na. Salabi! Hey, siguro ka. Sige! Bato! Pick! Dahil pa nakapila. Kaya na! Ganda! Ganda! Teka lang!